Ngam huunde man ɗo fooɗan haa yara goɗɗo man ɗo o yewa noy? Suumaye maako. To ko fooɗata haa yaha bonna suumaye ma bo fuu, ɗo kam boɗɗum ɓii Aadama acca ɗum ko haa jemma, ko haa wakkati ndey waɗa. Kuujeeji jur luuraaɗi her maaji bandam en. Bana jotta waɗugo nebbam, waɗugo noy kuujeeji haa gite, waɗa no ɓe, naam? Collyre, waɗa collyre haa gite, walla waɗugo haa noppi en ɗo. Ɗo woodi ko moodiɓɓe mbi non. Bana masaba Malikiya ɓe ɗon mbi'a yewan. Fuqaha'u en non mbi'ata. Amma yimɓe hadise mbi yewataa, ngam waraay haa hadise deydey ko holli. Ɓe mbi to yewanno, annabiijo andinanno. Amma be non fuu no mbi'eten yimɓe, munyu nde ɗum, na ɓe mbi ma ngaɗa fajiri be asiri, a sumtake, ɓaawo sumtake a toɓɓi, a wayrake a toɓɓi. Suy na walla na suy? A hisi, walaa problème, walaa nini. Nde ɗum luuraaɗum hakkunde moodiɓɓe. To en kooci laawol ngol, kangol ɓurata hoygo. En paamani am du, ko paameten ni to goɗɗo on ngam o waɗi, o hooci ƴiiƴam seɗɗa haa ɓandu maako ngam ɓe ngaɗa examen, yewataa suumaye. Goɗɗo non ɓe tufi mo baatal, ɓe tufata haa ɓandu ɗo, ɗo pat yewataa suumaye. Amma baatal to perfusion ɗo kam yewan. Ngam perfusion kam yewan. Ɗo pat yewan na, a nana aftara al-hajim wal mahjum na? Non annabiijo wi, gaɗɗo be gaɗanaaɗo fuu kamɓe ɓe ɗiɗo fuu ɓe ngewi. Na non mbimi hadisewol garɗo dow non non ma. Kanko pooɗanɗo haa o fuu waɗata man to ƴiiƴam man saalake nasti o yewi. Na non man. Na annabiijo wi ɗo, o andi ko o wiri ɗum. Haa fooɗgo ɗo, feere kam noy? Woodi ko saaloto haa dilla haa nder maajum. To saalake ɗo man waɗi goɗɗo man yewi. To kanjum mbimi daytaago ɗum, kanjum ɓurata. Amma hadiseeji ba mbimami ɗo ngari. Aran kam, annabiijo haɗi. Sam, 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 sam. Kanjum nde goɗɗi feere ngari deydey ko hoytini ɗum ɗo, woɓɓe feere mbi annabiijo haɗi ɗum ɗo, ngam dalila noy? Yiigo torra ko ukkoto her man. Ɓurnal fuu nokkuuje man to ɓe ƴari haa hoore, waato ɓe pooɗi ƴiiƴam man ɗo feere goɗɗo man noy? Yoylititto. To yoylitake bo yaawan jotta ngaɗe ni, ngaɗe ni haala haa noy haa heɓtugo mo. Ɗo yewa suumayere go. To kanko pooɗanɗo bo ko yi'ete ɗo haa o fooɗata ɗo yaama goɗɗo feere saalo nasta. Kanjum man waɗi. Ɗo man daytaago ɗum kanjum noy ɓuri. Allahu ta'ala a'lam. Ni on. Bisimilla. Na'am. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, bisimilla. Oh. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi'i goɗɗo on woodi deerɗiraaɓe, kamɓe man woɓɓe feere ɗo ɓe tara julɓe. A itti a hokkan ɓe, to a yiɗi a ngokka, feere ka a andi to a hokki mal ɓe njaran mbal be maajum. Ɗo ka a ittan a hokka ɓe na, walla a ittata a hokka? Bandiraaɓe, ɓii Aadama kam laara deydey huunde on deydey ko o jalnata. To a andi goɗɗo on o ɗo jooɗi babal haa o yarata giya, babal on o ɗo jooɗi, ko ɗum baabiraawo, babal man o ɗo jooɗi yara giya. A wari a ɗo saalo, o ƴami ma, o wi ngokka mo. Ɗo kam mbi'en ta hokku mo. Ngam wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Mballotire dow dewal e kulol Allah, tata mballotire dow yeddugo Allah e ɓeetaare. Amma goɗɗo on nin non ɗum baaba tagu, tagu andi mo o tampuɗo. Kanyum kam na woodi ko nufi, a hokki mo nga haa o yaha o heɓa ko o nyaama, walla haa o waɗa goɗɗum feere noy, a wari a itti a hokki mo. Amma haa ngokkuɗa mo ɗo, o yehi, kanko o yaha o soodoyi giya be man. Ɗo kam, ngam to a hokki goɗɗo, na a tokkataako mbi'a yo ko o waɗata bo, nda ko o tammi waɗgo, a andi. Ɗum ka Allah on ɓurata andugo. Ko woni ban non ɗo, goɗɗo a ɗon mari baabiraawo walla daadiraawo, o tampuɗo, a yehi wuro, a tawi ɓe, an kam ko waɗi ɗo, itta ngokka ɓe tan, an a hokki ɓe ngam ɓe keɓa ko ɓe nyaama, an kam ɗo haala ma timmi. Amma ɓaawo ɗon ngam a anda nder ceede man o yehi o soodu giya, ɗo kam haala ma wala, ngam an ka haa ngokka mo a anda ɗum ngokkirɗa mo. Hande ni goɗɗo on tampuɗo ngi'en no haa nder yimɓe ni non ni, goɗɗo on ase o kalluɗo, an a yi mo o tampuɗo, a wari a itti a hokki mo. Nde a ngokkuɗa mo go, sey o yehi kanko o wufoyi jemma, walla bo o yehi noy, o yari mbal. An kam na sadaka ngokkuɗa mo. Kanjum woodi hadisewol wari haa annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, goɗɗo feere o wurti, o wi hande ɗo mi hokkan sadaka. Nde o wari o hokkan go, sey o anda o yi jungo, o yanti dow goɗɗo on marɗo dalila. Jango bo o wi o hokkan sadaka. A faamani yam du? O anda fahin o yehi o yantoyi dow goɗɗo on lattiɗo noy? Dow goɗɗo njeenowo. Fahin, ɗo man ɗo, kanjum nde o waɗi, o wi'ata yo, kanko kam, o waɗi huunde maako ngam Allah. Yaama sadaka ɗo o hokki ɗo, marɗo ɗo o hokki ɗum. Yaama kanyum bo ɗum mari anda hokkugo, yaama ngam dalila maako ɗo kanyum bo wara firlito noy, ya hokka. Yaama o ɗo lattiɗo debbo on jeenoowo ɗo, Daliila ko waɗi on man jeenata, ngam daliila walaa. To laatake kanjum man ɗo, ɗon marino noy? Yama, jeenata. Ɗuuɗi heewi woɓɓe feere ɗo ɗum ngaɗa ɗo, kanjum wallugo al-aramil ɗo boɗɗum. Mballiten miskini'en, mballiten bo rewɓe ɓe ngalaa worɓe. Ko waɗi en mballititta, wato miskini'en kana en anndi ngam ɓe ngalaa. E debbo mo walaa gorko bo doole o balleteeɗo. Ngam ɗuuɗi heewi rewɓe feere ɗon ngaɗa kalleeli ngam daliila ɗume? Ɓe ngalaa bo balloowo ɓe. Gorko feere wara, naane ma kanjum kam kalluɗo, soodana mo gude, waɗana mo ɗume, hokka mo ɗume, hokka mo ɗume, holla mo enɗam ni, ragare man ƴama mo service. O wi'a, "Oo ɗo ko o waɗani yam min bo sey mi randa mo tan." Ayi, e yaari mo na? E to laatake enen ɗo, en ɗon mballano ɗo, non man ɗo, non man waɗata. Ko haani kam yimɓe mballa. E to goɗɗo waɗan huunde ɗo, an kam ngaɗa dow laaɓɗum zahir. Cuuɗi ɗum kam en ngokkita mo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To goɗɗo yehi o hokkan goɗɗo nga o tampuɗo, o hokka mo dow o tampuɗo man, o walli mo hakkunde maako be Allah. Amma ko o waɗata ɓaawo ɗon kam, ɗo kam noy laaranay ma. Amma to laaɓani ma laaɓɗum tal, a wari a tawi o ɗon dow kallungal, o wi ma bo mballa mo, a anndi haa o waɗa, ɗo kam walaa wallugo. Ngam Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa," mballe dow dewal e kulol Allah, "wala ta'awanu alal ismi wal udwan," tata mballe dow yeddugo Allah e ɓeetaare. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Na'am, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Ɓaŋte daande waay. Onon on suka'en min, to ɓaŋti jam ɗo ɓe nanan ko toye dey. Haala laɓaago. Eyo. Laɓaago, ɓe ngaɗa tutuuji na walla ɓe ngaɗa ɗume? Derɗiraawo meeɗen ƴami wi haala laɓaago. Bana derke'en laɓoto, ɓe laɓo sera ni, ɓe acca haa caka ɗo ni, bana ɗum tuturu ɓe acca ni, ɓe mbi'a ɓe ngaɗi, walla penkeeji noy noy ɓe ngaɗata ɗo. No ɗum woni haa shari'a? Mbi'en dagataako. Dagataako. Nde annabiijo no laari goɗɗo feere waɗi kosngol, mawɓe meeɗen mbi'anno naane laawol yaago yiite, na non ɓe mbi'atano? Na non ɓe mbi'anno? Yo, ko waɗi ɗo, ngam ɓe ɗon anndi, ɓe ɗon nana huunde man nde dagataako, kanjum ɓe mbiyata ɗo laawol yaago yiite. En paamani yam? To a laɓan gaasa ɗo, laɓa ka ka fuu maaka, to a accan bo acca fuu. Ngam laɓugo feere, acca feere ɗo, ɗo kam ɗum taghyiru khalqillah, waylitiggo tagdi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum Seyɗan wi, "Wala umanniyannahum, wala amurannahum, wala yubattikunna azanal an'am. Fala yughayyirunna khalqallah." Ni on woni. An paami? Wato, ɗo man, fala yughayyirunna khalqallahi ɗo, ɗo man ɗum nasti. Bana rewɓe wujotooɓe nyolna ɓalli muɗum ɗo. Goɗɗo on Allah hokki ma ɓandu, teint je Allah hokki ma ɗo, walaa bana man. Goɗɗo feere ɗo ɓaleejo non amma boɗɗo. Sey ngi'a mo o yaha o hoocoya noy, o hooca ɓirawa, o yaha o ligga kuujeji, kuujeji. Wa, ngiɗen yo maquillage ɗo ɗum ɓandu ɓe nyolnata. Ɓadda mo ɗe ngi'a no haccirta, ɓandu man ɗo nyola, sey ngi'a ɗo ɓarto, ɗo ɓarto, ɗo ɓarto. Wa, a yiɗa yiigo mo, ngi'a mo o pat maako paare paare, ɗo paarde, ɗo paarde, ɗo paarde. Allah hokki mo couleur, couleur man ɗo kanko noy, o laari o wi yahanay mo kanko hakkilo maako wi mo o wayla. Ɗo on woni taghyiru khalqillah. Non non o bo Allah hokki mo gaasa, gaasa man ɗo o wi'a o ta'i ni, o waɗi ni, o waɗi ni, o waɗi ni. Ɗo non man ɗo dagataako. To a laɓan ɗo a laɓo noy fuu, to a accan bo a acca fuu. Dagataako goɗɗo on o laɓa ɗo kam pat o laɓɓina, amma haa ɗo bo o accani ɗo. Dagataako. Hadiseeji jur ngari kaɗi non maajum ɗo. Kanjum woni woɓɓe feere bo sourcil. Noy ɓe mbiyata sourcil ɗon, noy ɓe mbiyata ɗum? Non du huunde ɗo, ɗe timelo ɗo. Kanjum ɗo, woɓɓe feere laɓa ɗum. Ngi'en seyɗanuuji ngahayata dow maɓɓe. Goɗɗo on larle, o laɓa. To o laɓake ni ɗo, o acci ɗo, o warti fowru. Ko moye doggan, sey o yaha o ɗaɓɓita gazal. Non rewɓe ngatta. Ɓe njaha ɗo, o laɓa ɗum, ragare ma o ɗaɓɓita ɓalineeri, o ɗo waɗa. Hey, ginnaaɗo. Nde Allah waɗani ma ɓalineeri boɗɗum je Allah tagri ma, sey njaha laɓa. Ko waɗi a accay ɗon, ngam anndi to a acci ɗon ka warti poyel du. Sey ngi'a mo jotta ka hooƴa darugal. Waɗa ni ɓaleejum, waɗa ɗo bo ni, waɗa ɗo ni, waɗa ni ni. Ginnawol tan. Hi noy, o ni on. Ngam seyɗanuuji kanji ngahayata dow maɓɓe, kamɓe man ɓe ngaɗa banni. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.